Kakailian ada dagiti naragsakan gaputan na iparangan iti publiko ti pudno a paspasamak iti paspasamak iti shanty anay patakdar iti mismo nga staging area ti jeep ije magsaysay iti Baguio City iti ket kalpasan nga pinurwakan ti maysa a menero iti dinamita. Naibuksila na may sagayam daytoy a gambling den. Nupay kasta sa nga 14 nga individual ti nadunor gapo iti panagbetak. Itagong naway makadwa tayo live ni Baguio City Police Office Station 2 Commander Police Major Joshua Mateo amang ipaay iti kanayunan nga update. Sir, si alas sunduan po ito, kinumpirma po ni Mayor Benjamin Magalong na isang gambling den ang pinasabugang shanty sa Magsaysay Terminal. Kumusta na po ang resulta ng ating investigasyon sa naturang insidente? Yes ma'am, good afternoon kada tayo amin. Iti party, iti kapulisan, iti investigasyon tayo, but naka-file tayo iti 8 nga kaso against ken daytoy nga suspect ta rinumuaran dagiti biktima. So daytoy nga kaso dati duwa nga malicious mischief ta duwa ti nadadaal nga private property duwa nga lugan. Adamot ti unom para iti kaso nga frustrated murder. Dapat iti maysa nga anti-bastos law nga na-file tayo ko niya na. So, as of now, urayan tayo dagiti daduma ta dyan na ospital, dapat lang nabati nga talo. Nalpasin ti operation da at undergoing ti observation pa niya da at sapay ko makamarwarda may i-file tayo dagiti daduma nga nabatbati nga dapat gamin ti upat nga complainant tayo. Kaya dapat may isang kumpletuhon tayo, iti ebidensya. Tapno kastakat may file tayo, dito may isang kaso para kanya na. So, dito suspect, kat na-commit tayo, ijay Baguio City Bureau of Jail Management and Penology. Kita da iti ikot, iti BGMP tata, dito suspect tayo. Kung ito po'y bakit po pinasabukan ng suspect ang shanty? At natalo po ba siya o talagang aksidente lamang na doon sa shanty napunta yung inihagis niyang dinamita at kung aksidente man, saang banda sana itatapon ang dinamita? Yes ma'am. Iti investigasyon tayo kat dito yung suspect tayo kat inireklamo dito babae ni agbanbantay iti dito nga kapian kat nagdawat isu nati arayat iti lalaki isu jay nang iparwaran da kanya na iti dito nga shanty kat base iti investigasyon tayo kinontrata na dito may isang taxi nga agawid jay first gate ukab ay jay ito one jay tugon idi nagsubli dinamag dito yung driver apay inya dito awit mo kuna na kano sumbat dito yung suspect tayo dati apanak bungbungan kuna na gabuta concern dito yung taxi tayo kat na-report na iti duty nga police is di Sidikti Center Mall so nga iti inbaba na dito yung suspect pinaspasan na nga nag-i-report iti dito nga tropa tayo nga naka-duty. So iso jay idikit-kitan dakat tumartarayon iso jay ng kamatan dakat natiliw iti pedestrian paunog iti dangwa. Iti pedestrian jay Center Mall. Iapo ti napasama. May naigditain nga ti aramidon ti sa nga 14 nga individual nagbalin a biktima ti panagbetak. Mano ti adda iti uneg ti pasda ken manumet ti adda iti ruar. Yes ma'am, bali ti investigasyon tayo kunyad, ano niya aramidon da. Daduma, kapkapida, daduma nakatambay da lang. So dapat dati nagnanayon da iti, dati babae kun lalaki jay. So may isang biktima tayo, kung may sa babae, so jay na-opera ti ima na. Jay ako.
Anya ti nagbalin madagdagos met nga aksyon ti pulisya kalpasan ti insidente. Yes, ma'am. Apaman nga natiliw dito yung suspect, ma'am. Nag-secure tayo iti ebidensya kas iti CCTV. Nagijay ebidensya nga ng panaknak nga dito inusar na kat may isang explosive nga bawal nga nanti iti tao nga wan permit na or juridical entity ket kanti da duma nununa tayo ti safety dagitoy biktima iso nga di upat naitaray ti Pines Hospital kanjay 10 iso di naitaray iti Baguio General Hospital. Dinagdagos tayo ngut iso nga nag-aala ti statement ket di dahil kunan ti biktima idi nga binugbugda ka ng iso na dahil mat statement na nga naibaga na di naimunawan nito nabartak kami nito suspect tayo iso nga damat iso ti inyalaan tayo ti medical report na kat damat na alat Ken maudi sa ludsod iti beneg ko sir, amo tayo kadino asino ti operator dita ken anya ti nagbalin na kaso no adaman bilang maipila. Yes, ma'am. As to the operator, dahito'y atidog, dahito'y nga shanti, ma'am. Dahil duma stores, sabasabalit yakin bagi. According jay damag tayo, kan inquiry tayo iti barangay official, agnagan ti Mrs. Naisik, ti may isang akin bagi dita na area. As to kuha tayo, no, da permit na awan isong nagaramit tayo ti request kan recommendation nga daytang pasilidad nga establishment ket may parikop tapno kasta ket maikan tayo iti aksyon daytang establishment. Ni Jorton Campana daytoy follow-up question di garod anya iti mensahe wenno komento ti pulisya iti komento mo ti public gaputa idinaamuan da nga gambling den daytoy lugar kat naladaw kaslangan naladaw ti deklarasyon tayo nga gambling den ti lugar kat agpaspasalamat da ditoy suspect nga susi iti panaka-discover dito nga area. Anya ti komento ti pulisya iti dito nga mensahe ti publiko. Uwan sir, dito agpaspasalamat da naamuan. Actually ti inquiry tayo, di damag tayo iti dito nga lugar kat dati nga pabingguhan dito yung peryahan. Isumot ti naibaga ni Kapitan naususar para iti social funding nga naisar din duteg reklamo kunan na suma kunan na nga gambling din dati ko pabingguan dayta kan peryahan peryahan kami aminen nga sugal pano ti klasin ti sugal nga mas to permit awan ti permit na iti biyang mati kapulisan ti first quarter iso day kandakan ti nakakandak tayo ti kwa duwa nga police operation iti related iti illegal gambling. Kaya regarding mo tayo iti naamwanda, idaw tayo iti publiko nga iti antayo nga usarin di nga mang-justify iti inaramid da iti nga tao. Tanupan panunutan nyo 14 sa 10 katupat iti nabiktima na dahito yung aksyon iti dahito yung may isa nga katutugo. At iwan, hanti ko mga i-glorify isuna. No, panggap mo't iti panagsusugal, daw tayo iti tao nga mapalin. Iwasan da nga pan iti when ag-engage iti kasto nga panag